olvidar jamás, un homenaje a la vida, homenaje a la vida. Sí, es un evento como con muchas personas aliadas. La parte de Aterciopelados es el lanzamiento de un video de una canción del disco Río. La canción es Tréboles, el video lo hizo David Borges y la canción, digamos, es como un homenaje al reino vegetal, a las mujeres y al planeta. En el video nos fuimos un poco tratando de crear una campaña en contra de la campaña de las matas que matan. Entonces nuestra campaña se llama Ninguna Mata Mata. Como que a esta iniciativa se han ido sumando otras personas. Están Alimantra, está el Jardín Botánico, está Cero Galería. ¿Quién más está, Héctor Vicente? Semilla de Pensamiento, Alex Astoque y bueno, y todos los artistas que aceptaron venir a mostrar sus obras que tienen que ver con ese mismo pensamiento.